Пу ӱгредіг чылында Асхыс, Таштып, Пии аймахтарының олғаннары «Чоным чылтызы» марығ проектте араластылар. Аның хоостыра 7-10 класстар ӱгренҷілері, прай 300-ке чағын олған, аймах специалистернең тоғазып, хакас чонның тархынын, кибір-чозахтарын ӱгренгеннер. Наа пілістер алып, істезіг тоғыстарын пасханнар. Оларны ХакНИАЛИ-ның учёныйлары сыныхтааннар. Мындағ оңдайнаң «Чоным чылтызы» проекттің авторы, Россиядағы ӱгренҷілер чӧрімінің республикадағы араласчызы Евгения Майнагашева хакас аалларындағы олғаннарны пасха чииттердең халбасха, ӧткін, чапчаң тудынарға ӱгредерге кӱстіг турғысхан. Пу киректе чахсы хабас пирген Ӱгредіг паза наука министерствозы. Пу проект хоостыра, ниме, ӱгретчілерге хығырғабыс пу пілістерін тирідерге, андағ курстарға. Полғаннар оларға прай хазна, ниме, образецінің, ниме, удостоверениелер пирілген, что олар постарының пілістерін кӧдір салғаннар. Ол полған тикке, анзын Евгения Валерьевна тоже спонсорлар тап, ахча тӧленнер, мында чоохтирға 20 ӱгретчі хайди пілістерін кӧдір полғаннар. Сағам «Чоным чылтызы» марығның салтары иділче. Пастағы чыылығ пайрамни ирткен Асхыс аймаандағы Калининдегі ортымах школада. Аның ӱгренҷілері аалҷыларны уғаа чылығ удурлааннар, хынығ ойын турғысханнар, алыптығ нымахтың чардығын, тахпахты, сарынны читір пиргеннер олғаннар. Туртухпин постарын уғаа турыстыра кӧзіткеннер. Пос тілінең ӱгрет салған мині бабушкам, и мин как бы прай уже пілгем, ниме, хайди тирге, пазарға. Мында школада хаҷан мин выступать полчам, мин пос тілінең чоохтазарға тың кӱстенчем. Пу залда чыылған олғаннарның полғаны ла хыйғаҷах, кӱстенҷік. Улуғларның чӧптерін хайығға алып, проектор тимнеенде, олар ідӧк пос кӧрістерін читірерге кӱстенгеннер. Ойын хоостыра ирткен, я, олар аны кӧп пастарын артыс салғаннар. Мындағ проект кирек. Палалар постарын хайди-да кӧдіреріне санасчалар. Асхыс аймаандағы школалар аразында «Чоным чылтызы» марығда пӧзік салтарлар кӧзіткеннер Пилтірдегі пастағы школаның ӱгренҷілері. Прай даа номинацияларҷа сыйыхтығ орыннар алғаннар. Пу ох аалдағы ікінҷі школаның ӱгренҷілерін чахсы таныхтааннар. Асхыстағы лицей-интернатты махтааннар. Ол мағаа пирген кӧп наа нимелерді, но мин ещё пілбеем. Ну, олғаннарға андағ нимелер киректір. Піс иди пілчебіс традицияларыбысты и ундуспаспыс. Сах мындағ тоғазығ иртер Таштып паза Пии аймахтарының ӱгренҷілерінең. Артыхтарның артыхтары, иң ӧткіннері, прай 50 оол-хыс чайғыда Казановкадағы Азых тигір алтындағы музейде.